mau ekstrim, mau main daerah Melarak. Halo, selamat siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama aku Mas J di Sudadi Jaya Tama Channel, channel pertanian masak ini. Ini yang depan ini ketan, tapi yang sana padi. Yang ketan tidak dipanen ya, cuma padinya tok. Nah, ini ketan ini ya. Ketan hitam. Ketan hitam. Sudah kesini lagi kombainya. Gaspol lumayan garing cepat. Mereka besek le. Oke, turun gabah dulu sana. Oke, habis nurunin gabah, gas lagi.
Ora genah aku sing penting kae nyampe ning Pak Korine nyedai Pak Roni nyedai Lor nyedai Ibu. Marai ora genah anune. Badune aku ki lewat topo, nek Pak Nandar lewat salib. Lewat salib. Nah. Oke, alhamdulillah selesai. Mantap, turun gabah dulu. Oke, mungkin sampai di sini dulu video kali ini. Sampai jumpa di video aku berikutnya. See you on the next video and bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.